Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Para dani al-mukarram guru sadaya yang muliakan hormati Bibi Mami, sanak DJ, yang muliakan dan terhormati para sepuh, para pengelisir, para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh muda, yang muliakan dan terhormati para tamu undangan dan segenap jamaah yang berkesempatan hadir pada malam ini. Alhamdulillah, pertama-tama dalam sejenak selalu kita kirim ucapan syukur alhamdulillah yang mana sampai di malam ini alhamdulillah yang belum sami masih tidak boleh kesehatan, kegiatan masih tidak berbagai macam nikmat, terlebih terutama nikmat iman Islam dan nikmat kesempatan sehingga alhamdulillah belum sami wabil khusus para dari guru kayu beliau hadir di tahun ini dalam rangka acara malam kebitu. Telah meninggal Bapak kami, Bapak Haji Mulhadi dalam usia kurang lebih 130 tahun. Kedua kali selawat serta salam semoga tercurahkan kehadiran junjungan alam Nabi Tampil Sami Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam serta seluruh keluarga, para sahabatnya dan para pengikut. Mudah-mudahan yang belum telah tulis sahabatnya. Insya Allah, amin, amin, ya rabbal alamin. Ini malah sekali biasa di pengiringan makin ini pertama baca surah Yasin sekali yang insya Allah Yasin akan dipimpin nanti oleh Alinda Ustadz Hasan Sanjuri. Selanjutnya Zikrullah yang insya Allah akan dipimpin nanti oleh Sanada Al-Ustadz Ahmad Bajuri Najamudin Jasa. Sedangkan doa sekaligus insyaallah tijan tausiah agama pengajian sareng dari Alinda Tuan Guru Haji Muhammad Zainul Huda Kiha. Jadi ini Senin taman kiri mulai tahu kita bersama-sama buka dengan membaca kalimat basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Ini sesuai susunan acara lewat. وذريته أجمعين شاور الليل والفاتحة. ولأبواب آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا ولمشايخنا ولمشايخ وشيخنا ولمن أحسن إلينا ولمن أوحتم علينا ولجميع المسلمين والمسلمات شهد ذلك والفاتحة. وخصوصا الرحيم من اجتمعنا هنا بسببه له الفاتحة. تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا وأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم
يخشى الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم إذ ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا
إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكس في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر ما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان
بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يؤمنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله الرحيم. أستغفر الله الرحيم. أستغفر الله الرحيم. سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وسلطانك اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في حياتي وبعد الممات وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين اللهم ارزقنا متابعة النبي صلى الله عليه وسلم صالحا في ظاهرا وباطنا وارزقنا رزقا حلالا خيرا طيبا واسعا في الدنيا والآخرة إنك لا تشرك به اللهم اجعل يدك مبسوطة علينا وعلى أهلنا وأولادنا ومن معنا ومعنا واحفظنا بما حفظت به ذكرك وانصرنا بما نصرت به رسلك ومغفرنا مع الإيمان واخرجنا من الدنيا مع الإيمان اللهم افتح لنا أبواب النعمة وأبواب الرزق وأبواب القوة وأبواب الصحة وأبواب العافية اللهم اغفر قلوبنا اللهم اغفر قلوبنا اللهم اغفر قلوبنا واشهدنا صدورنا واستجبنا له ونجينا من الغوية كذلك نجينا اللهم يا مولانا اقسم بك ابواب الشرق ما قرنا ونقنا عليك وما حللنا هذه يدا واسعه ومنتزعه وربك شمعا يا رحمني جمعنا هذا رحمني جمعنا هؤلاء بسببه يا ارحم الراحمين ويا الوالدين ابائنا وامهاتنا واجدادنا واجدادنا ولمشايخنا ومشايخنا ولمن احسن الينا ولمن اهوق علينا وعن جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات احياء والاموات اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغفرهم بالماء والثلج والغرق ونقهم من الخطايا كما ينقى الثقاب من الدنس برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم اغفر ظلماتهم وارحم غرباتهم وعن نسبة الشرب وتجاوز عن سيئاتهم وتقبل حسناتهم اللهم في قبورهم الضياء والنور والفسحة والهدوء والبهجة والسرور والميزان والحور إلى يوم الحشر والنشور إنك ملك الغفور اللهم تخافنا فيما سألناك ولا تحرمنا ما رضيناك واحفظنا في المحيا والممات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وادخلنا واياهم الجنه مع الابرار بعزيز وغفار يا رب العالمين اللهم بارك لنا في اسمائنا وابصارنا وقواتنا وقلوبنا وازواجنا وذرياتنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم باركنا ولأصحاب عليه وارزقهم ظاهرهم وعافيهم وسلهم من آفات الدنيا والآخرة إنك لا تشرك به وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وخصوصا أقول الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جعل الموت راحة للمؤمنين وموعظة للمتقين وتنبيها للغافلين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين.
Hadirin mukarramin yang sama-sama kita hormati, kita ta'zimi dan kita muliakan sahibul fadilah Ayahanda Al-Ustaz Ahmad Bajuri Najmuddin hafizahullah ta'ala, yang dia hormati Ayahanda Syekhuna Tuan Guru Haji Afdaluddin, tokoh agama, tokoh masyarakat, para penglingsir, dani-dani, para kiai, para asatiz yang sempat hadir, yang dia muliakan dan ta'zimi, wabil khusus para jamaah, musyai'in, musyai'at. Alhamdulillah wa syukrulillah atas nikmat dan karunia dari Allah pada malam hari yang mulia ini pelunggung tiang bisa hadir di dalam rangka kita mendoakan, mentahlilkan almarhum sebagai orang tua kita, sebagai tokoh kita yang kita tuakan, yang mudah-mudahan almarhum ditempatkan di tempat yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Mari kita awali pada malam hari ini dengan kita bersolawat sebagai bentuk takzim tiang pelungguh kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan solawat ini menjadi wasilah untuk almarhum diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Di dalam tulisan Al-Imam Ahmad Ibnu Athaillah As-Sakandari dalam kitab Al-Hikamnya, beliau mengatakan, ma min nafsin tubdihi illa walahu ma qadarun fi katukmiti. Tidak ada suatu napas yang keluar dari dalam dirimu kecuali dalam napasmu itu ada takdir Allah yang engkau tidak tahu. Di dalam setiap hembusan napas tiang pelungguh bilang jelo, bilang malam niki para jamaah, tidak ada kita yang tahu apa takdir Allah yang ada pada diri kita. Bahkan dikala kita tertidur, kita selalu mengatakan Bismikallahumma ahya wa amu. Dengan menyebut namamu ya Allah, aku hidup, dan dengan menyebut namamu ya Allah, aku mati. Maka kenapa Nabi SAW mengajarkan tiang pelungguh doa niki senenten man mesare pada jamaah? Karena sebelum kita tertidur, kita tidak tahu bagaimana takdir Allah setelah kita tertidur. Karena luwek dengan di saat mereka tertidur, tidurnya langsung menghadap Allah. Maka dikala mereka tidur langsung menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala, apabila diawali dengan doa, maka tidurnya menghadap Allah dalam keadaan husnul khatimah. Maka tiang pelungguh sami tidak tahu mau berembet takdir Allah jok tiang pelungguh. Dalam setiap napas yang masuk, setiap napas yang keluar ada dua rahasia Allah, kata Imam Ahmad bin Athaillah. Mbe rahasia ni ke, apakah dari napas yang masuk dan keluar itu kita jadi orang baik ataukah jadi orang yang tidak baik. Lamun napas sak sugul tame dari kita bernapas keluar masuk niki, tapi dikalau apabila dalam setiap hembusan napas niki takdir Allah mengatakan kepada tiang pelungguh bahwa kita selalu ingat kepada Allah, maka masuklah kita dalam satu panggilan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini jiwa kita yang dipanggil oleh Allah nanti dikala kita menutup mata terakhir dengan panggilan ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Mudah-mudahan almarhum orang tua kita termasuk bagian daripada ayat ini. Amin ya rabbal alamin. Hadirin ma'asyiral muslimin rahimana wa iyyakumullah. Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah riwayat beliau menyatakan innama yulhaqul mu'min min amalihi wa hasanatihi ba'da mautih. Li antara manik Nabi
yang menjadi tabungan tiang pelunggu sami di saat kita akan mati, kemudian sampai jeluk kiamat akan tetap mengalir tabungan niki, tetap mengalir kebaikan niki yang tidak ada putus-putusnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mana itu kata Nabi yang pertama, ilman allamahu wa nasyarah. Seseorang yang dalam hidupnya dia memiliki ilmu, kemudian ilmu itu mau dia amalkan. Kalaupun dia tidak bisa mengamalkan ilmunya, atau lamun bahasa tiang pelunggu sami merentan tiang sabungul, ilmu di arak, selapu di arak, maka dia yang mencari ilmu. Orang-orang yang seperti ini kimanik Nabi sallallahu alaihi wasallam, seseorang yang punya ilmu tapi mau mengamalkan ilmunya. Seseorang yang tahu dirinya kurang tapi dia mau mencari ilmu. Ini golongan orang-orang yang kata Nabi sampai hari kiamat tidak akan pernah berhenti mengalir pahala kebaikan dalam kuburnya. Contoh Bapak Ibu yang kami muliakan, guru-guru pelungguh tiang. Kita lihat ulama-ulama kita yang ada di Lombok niki. Meskipun beliau-beliau sudah lama meninggalkan kita, tapi alhamdulillah kebaikan-kebaikan mahasin-mahasin beliau tetap hidup sepanjang zaman. Inilah orang-orang yang hayatun fi mautih. Meskipun mereka zahirnya sudah meninggal dunia, akan tetapi mereka hidup di waktu matinya. Mbe ampun terkena hidup di saat meninggal dunia, meskipun zahirnya sudah tidak ada, tapi kebaikan-kebaikannya yang tetap hidup. Kita lihat guru besar kita, Allah yarham, al-maghfurullah, Tuan Guru Haji Najamuddin Ma'mun, hafizahullah ta'ala wara'ah. Kemudian kita lihat Allah yarham Tuan Guru Saleh Hambali Bengkel. Kita lihat lagi Al-Mafullah Maulana Syekh dan guru-guru pelunggung tiang, guru-guru dari guru-guru kita terdahulu, meskipun mereka sudah lama meninggal dunia, akan tetapi yang hidup adalah kebaikan-kebaikan mereka. Kita teringat para jamaah, ada sopo kisah seorang ulama dari Damaskus yang bernama Syekh Abdurrahman Al-Haffar. Syekh Abdurrahman Haffar niki, beliau sebelum jadi seorang ulama, pegawaian isi Syekh Abdurrahman Haffar niki mau jadi tukang gali kubur selama 25 tahun. Lek waktu nak gali kubur Syekh Abdurrahman Haffar, tidak lama ada orang yang meninggal dunia, anak muda. Maka terpesila Syekh Abdurrahman Haffar niki mau langsung jadi tukang gali. Setelah digali, dibawa ini mayit ke kuburnya. Nah terus yang harus memasukkan dia adalah Syekh Abdurrahman Haffar. Mu iya pekayunan isi inak ini saat meninggal dunia niki. Maka hadir seorang wanita di depan keranda niki. Kemudian dia bawa jenazah niki ke kuburnya. Syekh Abdurrahman Haffar menyambut. Saat itu masih jadi tukang gali kubur. Dimasukkanlah ke liang lahat si mayit niki. Waktu pertama jok liang lahat para jamaah rahimakumullah, langsung Syekh Abdurrahman Haffar pingsan di dalam liang lahat niki. Langsung nak paleng Syekh Abdurrahman Haffar. Akhirnya beliau diangkat, beliau didudukkan di pinggir daripada pemakaman nikah. Tidak lama setelah sadar, deketuan Syekh Abdurrahman Haffar si jamaah pengantar jenazah. Wahai Syekh, napiara, ampun tiba-tiba pelungguh langsung pingsan dikala memasukkan ini mayit ke liang lahatnya. Nabi simbasan Syekh Abdurrahman Haffar, gamak semeton, demi Allah, selai tahun kejadi tukang gali kubur, tumben makin aku melihat ada jenazah yang aku masukkan ke liang lahat, kuburnya itu langsung diluaskan oleh Allah. Dan aku lihat ada dua laki-laki berkuda yang memperebutkan jasad itu untuk diangkat ke langit.
dan aku lihat kudanya itu berwarna putih, dan aku lihat kubur itu sejauh mata memandang, dan dikelilingi oleh taman-taman yang indah. Demi Allah, selai tahun kejari tukang gali kubur, tumben dikala aku masukkan mayit, aku diperlihatkan oleh Allah keadaan yang luar biasa ini. Allahu Akbar. Mu itu yang langsung dipikirkan oleh Syekh Abdul Rahman Hafar. Selang 1 bulan berikutnya datang Malik mayit terjauh jauh kubur ni ke. Beliau yang menggali, yang dilihat oleh Syekh Abdul Rahman Hafar para jamaah, terserminang isi beliau dengan nina sak milu atong janazah sebulan sak sampun liwat milu na atong janazah Malik. Tidak lama dimasukkan oleh Syekh Abdul Rahman. Setelah dimasukkan, beliau kaget lagi, tapi beliau tidak pingsan. Mirip-mirip elek 1 bulan sak liwat. Ini mayit yang kedua niki dilihat oleh beliau berada di taman yang indah, dan Allah sambut dia, dan Allah Subhanahu wa taala buatkan satu istana yang disebutkan dalam satu istana niki tertulis Baitul Hamdi. Maka setelah bangun naik dari kubur, apa kata Syekh Abdul Rahman Hafar? Beliau panggil ibu yang ikut mengantarkan jenazah niki. Amun bahasan titina niki lumbar. Napi arak Syekh niki. Itu yang kedua pelungguh. Bulan lalu ada jenazah yang dibawa ke tempat ini, engkau ikut di depan keranda itu. Nah terus hari ini ada mayit, ada jenazah yang dibawa, engkau juga ikut. Wahai ibunda, saya sebenar dua dengan sak ninggal dunia niki. Saya sebulan sak julu, saya jelo sak mangkin niki. Apa kata ibu ini? Wahai Syekh, aden pelungguh wika, sak ninggal dunia sebulan lalu nika adalah anak saya. Anak saya itu meninggal dunia dalam keadaan menuntut ilmu. Enggak jadi gawe nak anak tiang nikah wahai Syekh. Ndek nak pinter lalu, ndek nak alim, ndek nak soleh. Lagu enggak si nak dedikasi yang irup ni si anak tiang. Mbembe tok dengan ngaji harus nak milu ngaji. Mbembe tok nara ulama ngajahar ilmu harus nak milu hadir. Maka dia enggak jadi gawean, dia pergi ke sana kemari mencari majelis ilmu. Beto narak dengan pengajian harus nak hadir doang. Beto narak sekolah agama harus nak minum bait ilmu agama doang. Itulah anakku yang pertama. Masya Allah. Nah terus sak mangkin niki saya. Wahai Syekh, kata ibu niki, sak ninggal mangkin niki adalah kakak daripada anakku yang sebulan lalu. Kakak nak niki enggak jadi pegawaian, jadi tukang kandik kayu. Pete upak ngandik bilang kebun. Lamun arak dengan badung kayu ia doang jadi lalu pete upak. Bilang kebun ia doang jadi kandik. Upak nasak kandik kayu nike ia kadun biaya ari lalu sekolah. Ia kadun biaya ari lalu nuntut ilmu. Ia kadun biaya ari lumbar ngaji. Enggak jadi pegawaian. Ia bungul anak tiang sak kedua niki. Muyen dentok lau daya anak tiang sak kedua niki. Lagu isi solah angen, solah niat nak berdua ari. Hasilnya selalu dia berikan kepada adiknya. Jari sangu nuntut ilmu. Masya Allah. Yang pembahasan Syekh Abdul Rahman Al-Hafar, sejak hari ini aku berhenti jadi penggali kubur. Aku akan habiskan umurku untuk mencari ilmu kepada para ulama. Maka beliau seusia 50 tahun, ia tok nak lumbar ngaji, ia tok nak lalu sekolah, ia tok nak lalu tuntut ilmu, gara-gara termotivasi dengan dua mayit yang dimakamkan oleh beliau, sehingga sampai hari ini beliau menjadi ulama besar. Gara-gara Nabi, gara-gara dengan ninggal dunia teican keberkahan oleh Allah dengan berkat sebagai penuntut ilmu. Mau pelungguh tiang Bapak Ibu, kita sa ibadah terkurang, zikir terkurang, sedekah terkurang,
Uliyah mbetok narak batur zikir kematian hadir. Mbetok nak arak dengan pengajian nuntut ilmu hadir. Untuk apa? Minimal ndek jak terjari dengan alim soleh jari dengan penter, lagu mana-mana arak jadi saksi mau tengiring dengan alim soleh. Amin ya rabbal alamin. Yang kedua kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, mbe sak jari tabungan pelunggum tiang datang jelo kiamat nenek putus-putus meskipun kita sudah mati, wa waladan salihan tarokah. Seseorang yang mati meninggalkan anak-anak yang soleh. Bijajarin pelungguh tiang para jamaah adalah aset kita dikala kita akan meninggal dunia. Mulagu makin akhir zaman niki lamun tepada serminang para jamaah nggih. Subhanallah, sangat krisis akhlak makin niki. Mau makin bijajarin tiang pelunggum sami lebih hormat le HP ketimbang guru. Mau HP jadi guru makin. Sehingga banyak terjadi hal-hal norma-norma yang bertentangan dengan agama kita gara-gara modernisasi sak mangkinan niki. Lamun lain, lamun tepada perhatian, ndek man arak dilah neon marak niki, ndek man arak balik solah marak niki, ndek man arak kadu keramik, lagu bilang balik kadu pagar bedeh, mau atap kadu re, mau dilahan kadu kecopok. Lamun tak ngaji kadu kecopok, entah tengaji bereng irung terus. Awan cara lain. Lagu Masya Allah si simbong niki mau bereng irung tamaraduan badut. Lagu Subhanallah hidup syiar agama zaman lain. Balik setoik terdengar dengan baca rotib. Malik balik setoik kelompok Yasin. Mau balik setoik Malik inak-inak ngapal sifat 20. Wujud qidam baqa mukhalafatul hawadith qiyamuhun ta'ala binafsihi wahdaniyat iradah ilmu hayat sama basar kalam qadirun muridun alimun hayyun sami'un basirun muttaqalimun. Lain ina-ina ngapalang sifat 20 lamun lain. Amun mangkin napi apalang si ina-ina mudangdut cinapalah mau mangkin endah itu hatoa-toa mutelang mbe kelompok rotib telang, mbe kelompok Yasin telang, mbe kelompok Barzanji telang, mau mangkin napi sak muncul kelompok tani, kelompok ternak. Ya Allah, amun cara mangkin mau ina-ina mangkin wak coba ketua ina-ina alis rinangan ni kelamun masih apal sifat 20 ndek nak tahu mau justru harak santri niki sob para anda pacu lalu ayahanda mau bait nasi li asrama mau sugul-sugul duk nasi apalang sifat 20. Wujud kidam bangko icah nyunjur dia telang mangko innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Saiki ajan kana keneu nanti wujud kidam bangko icah nyunjur telang mangko saya jadi guru coba mau akhir zaman makin niki. Makanya kita menginginkan anak-anak yang soleh dan soleha sekolahan jok sekolah agama. Engkah beng lalu kadu HP isi kembe akhir zaman makin niki ya Allah ya Rabbi. Makanya lamun dengan toa lain masih almarhum dengan toa tiang lain enggak sina aja si paputua napi selapu enggak Munta ajar te ilmu akhlak baru ampun te berajah ilmu. Ta'allamul adab qoblal ilm. Belajar adab dulu baru ampun te berajah ilmu. Lamun dengan toa lain dek teman terserah lalu ngaji
Mun terdidik isi dengan toa telik balik. Nabi titi, kata, cara, tertib, tafsir. Dia mantau naran tafsir dengan toa. Dia mantau naran hadis. Lagu lamun wah kena malik unin dengan toa lain. Haram beronjok kena. Lamun kena malik unin dengan toa. Jangankan dilakukan tegoret-goret den bani. Apalagi lamun kena jemet. Mun jemet kan akan diuni. Ya Allah ya Rabbi, serem dengan toa. Mulai napunin dengan toa tu. Gama ana. Lamun arak ruan ama am tokol tolek teras tadi. Arak ruan tamu tolek teras dim kanggo liwat lek julun tamu kasuan tarak lamun liwat kerantek naik mun dengan toa. Takut nggih? Takut. Menyengkeun arak tamu tolek teras mau makak-makak jamak dan tengerajang kilang isi amak ya Allah muruan malaikat maut terus lamun amak telai coba lamun kanak mangkin tekena menikah menuntan arak tamu jamak isi ngelengkap tekilang isi amak apa nih kanak mangkin yo kembik mata mamak nih ya Allah si kembik karena kita krisis akhlak makin niki krisis moral. Lamun bijajarin pelunggum sami sudah rusak dengan modernisasi sak makin niki. Siapa yang akan kita harapkan kalau anak-anak kita sudah tidak pandai lagi tentang agama? Mu'wi waktu lebaran bapak ibu lalu yang jok kubur mau paran kak tentu solah suaran kanak niki. Betul suaran merek suaran imam Masjidil Haram muni gelik kubur. Mu ternyata arak kanak bajang yang toko le kubur amaan paranjak nia ngaji mu YouTube setel ya Allah mu YouTube setel atas kubur amaan YouTube baca Yasin dek nanya innalillah ini akhir zaman makanya perlu kita didik akhlak pertama kali kepada anak-anak kita terus tenda sajari dengan toa nggih. Masya Allah, subhanallah. Mari kita sebagai contoh bagi anak-anak kita. Subhanallah. Terkadang kita Bapak Ibu ampura agung-agung. Kadang kita salah kaprah dalam hidup ini. Akhlak kita berlebihan kepada orang lain. Lagu jokina amak di tawah pada pikiran. Bersalam jok tuan guru sebalik belah iman tuan guru mau sementara iman inak nejak dek nawah cium dia punya azimat di rumahnya tidak pernah dia sentuh mereka punya doa terbaik padahal kata Nabi ad-du'aul ummi alal waladi kad-du'aun nabi ala ummati doa seorang ibu kepada anaknya seperti halnya doa seorang nabi kepada umatnya yang wajib dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Maka lebih wajib lebih dahulu kita menghormati orang tua, mencium tangan orang tua kita, takzim kepada orang tua kita. Perlu memang kita takzim kepada guru, enggih, tapi azimat di dalam rumah kita jangan kita lupakan orang tua kita. Kadang ampura ibu-ibu nggih, ibu-ibu. Ibu Besti. Bukan Besti jadi hirup. Ibu. Terkadang ampura nggih ni selakian pelungguh niki tergantung daripada bendahara le rumah tangga. Semurah-murah dengan mama lamun pelit papu nina milun pelit kantong tenda. Angga terkadang nggih lamun dengan nina tersolah milu dengan mama solah. Ni kadang-kadang ampura mun papa mantawa datang jak mulai nak bekemik terus datang leti nyinggak wah di leti nyinggak udin padahal mentoa arah mana model ini enggih nah makanya makin kian pun perlu ilmu agama yang pun perlu kita didik semuanya semakin hari agama ini semakin mundur Bapak Ibu siapa yang akan membela agama kita kalau tidak yang pelungguh sami Allah yarham almarhum orang tua kita telah meninggalkan kita. Beliau usianya lebih dari ketentuan dari Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Kata Nabi, a'maru ummati ma baina 60 wa 70. Umur umatku antara 60 dan 70. Lagu almarhum 100 lebih umurnya. Kata ulama, ini masuk dalam golongan orang-orang yang mu'ammarin, orang-orang yang mendapatkan keistimewaan dari Allah Subhanahu wa taala. Kalau orang yang umurnya lebih kemudian masih beramal soleh, amal solehnya didobelkan ganjarannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi mahasin kebaikan-kebaikan daripada almarhum tetap hidup sampai kapanpun. Niki jadi pelajaran kepada tiang pelungguh sami dari keluarga dan masyarakat. Yang terakhir, yang ketiga, kata Nabi, apa yang akan tetap mengalir meskipun kita sudah mati, hancur dunia ini, tapi tetap mengalir pahalanya, wa mushafan warasah, kata Nabi, yaitu dikala seseorang meninggal dunia namun mushaf Al-Quran masih utuh oleh keluarganya. Artinya apa para jamaah? Meskipun kita sudah meninggal dunia, tapi kebaikan-kebaikan kita tetap berlanjut meskipun kita sudah tidak ada. Almarhum meskipun sudah meninggalkan kita, tapi disebut kebaikan-kebaikan almarhum. Inilah orang-orang yang mantala umruhu wa hasuna amaluh, panjang umurnya dan baik amalnya. Ini menjadi contoh kepada kita semua. Makanya Rasul sallallahu alaihi wasallam sering munajat dalam doanya, Allahumma ja'alni biman tala umruhu wa hasuna amaluh, wala taj'alni biman tala umruhu wa sa'a amaluh. Ya Allah, jadikan aku menjadi orang yang panjang umurnya namun baik amalnya, tapi jangan Engkau jadikan aku menjadi orang yang panjang umurnya namun buruk amalnya. Oleh karena ini kepada jamaah, kebaikan-kebaikan yang kita tinggalkan adalah kenangan untuk disebut oleh orang-orang setelah kita meninggal dunia. Ada maqail zahabiyah. Ada satu untaian kalimat permata dari seorang ulama yang mengatakan, kama tadinu tudan. Bagaimana engkau memperlakukan orang, begitulah orang akan memperlakukan engkau. Kalau kita ingin dihormati oleh orang lain dalam hidup, maka kita harus pertama belajar bagaimana menghormati orang. Kalau kita ingin didengarkan oleh orang dalam hidup, maka kita harus belajar bagaimana mendengarkan orang. Kalau kita ingin disebut baik setelah kita mati, maka kita harus mampu meninggalkan kebaikan setelah kita meninggal dunia. Kama tadinu tudan. Bagaimana engkau memperlakukan orang, begitulah orang akan memperlakukan engkau. Inilah hukum Allah dalam hidup kita. Lambat laun, lamun tegirang tekik batur, arak doang dengan jadi tekik telemak. Tekian dengan niki, ia beda kelas sakit, kanca ita sak nekik berjuluh. Lamun tak girang iur batur, sendekman mati, wajib tayur isi dengan, karena itu hukum Allah. Tapi dikala kita berbuat baik kepada orang sebelum kita mati, maka Allah sudah memberikan kebaikan untuk kita semua. Oleh karenanya, mudah-mudahan apa yang pelungguh tiang laksanakan pada malam hari ini tercatat sebagai amal soleh yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan almarhum orang tua kita diangkat derajatnya oleh Allah di alam barzakh, diampuni segala kekhilafannya, Allah terima segala amal kebaikannya, dan Allah jadikan kuburnya menjadi taman-taman syurga yang mala ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbin bashar. Dan untuk kita semua yang hadir, mudah-mudahan tetap dalam keadaan sehat walafiat, panjang umur bi taatillah, murah rezeki yang halal dan barakah. Allah matikan kita dalam iman dan husnul khatimah, dan mudah-mudahan tenasipang lumbar jok Mekah dan Madinah, berhaji maupun umrah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah lana wa lahul fatihah. Demikian yang dapat Al-Bakir sampaikan. Namun ada tutur kata yang salah, ada yang menyinggung perasaan, mohon dimaafkan karena itulah kebodohan tiang. Mana yang baik itu datangnya dari Allah dan Rasulnya, mudah-mudahan bermanfaat. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dan terima kasih. Mudah-mudahan
Aceh Perannya Alhamdulillah guru mulai awal bagi surah Yasin zikir bersama dan alhamdulillah sampun tiga pengajian sang dari para guru. Mudah-mudahan di selaku pahala terserah Bapak Tiang Bapak Haji Muladi. Mudah-mudahan perlu kami saya pas rohani di malam pertama sampai mampir ini mudah-mudahan Allah SWT membalasnya dengan balasan yang iman. Mewakili keluarga sekiranya berempas mulai dari penyambutan, pengiringan, apalagi jaminan yang sangat sederhana, jelas, bisa termaafkan. Ini siap amatur sekali yang dapat saya sampaikan. Berikan kurangnya maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai satijan ala kadang ini ya nagrani ini kunci si baca surah. Allahumma salli ala ya Rabbi salli wa sallim alaihi. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim alaihi. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim alaihi. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim alaihi. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim alaihi. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim alaihi. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim alaihi. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim alaihi. Sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Al-Fatihah.